السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حمود في مدونة الطريق إلى الاحتراف في عالم البرمجة. مرحبا بكم في formation جديدة اللي هو Node JS. Donc اشنا هو ال Node JS؟ ال Node JS هو واحد langage اللي ظهر لنا في 2009، ماشي un framework، c'est un langage de JavaScript. Donc كيف ما كنعرفوا ان اي langage كيكون كي traiter لي soit le côté client، soit le côté serveur، et cetera، soit le côté client، soit le côté serveur. Et JavaScript ملي كانت ك traiter لي ال côté client، côté dynamique ديال la page web. جا ال Node JS وجاو les développeurs قالوا لك علاش ما نديروش JavaScript ك traiter ليا ال côté serveur؟ وهنا هو الدور ديال Node JS. Node JS هو واحد langage ديال JavaScript اللي كي traiter ليا ال côté serveur. هادشي اللي بغيتكم تعرفوا، هو كي faciliter ليا ال routine، كي faciliter ليا بزاف ديال les tâches، surtout les tâches ديال ال communication entre les serveurs et les clients، et cetera، et cetera، ou bien la communication entre les serveurs، les sockets، les threading، et cetera. Donc ان شاء الله في الحلقة الجاية غنحاول نوريكم كيفاش ن traiter ou bien كيفاش ن installer Node JS. Et pour suivre هاد ال formation، ان شاء الله ما عليك الا ت installer ال WebStorm et Node JS. الحلقة الجاية ان شاء الله غنحاول نوريكم كيفاش. ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.